Enterong Kinaban. Ini ang 97.5 Bangon OK FM. 97.5 OK FM. Gusto ko, okay ka. Nagantaway ka mo sa OKPM, miyembro ka na KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, 10 minuto bago alas 7 ng aga. Ano daw banwan? Ang pagdisarulyar ka ng ingenot na isyu kan aldaw. Ang pagkuha kan pulso kan banwaan. Digdi sa programang Ano daw banwan sa 97.5 Bangon OK FM. Mga tugang, good morning. Ini po sinungay mi ko sa radyo si Dave Duliano sa programang Ano daw banwan, pasensya na kamuta nag-uubo kita. Kadakol ang nagapot kung baga seryoso ang Duterte government sa planong imindahan ang nagkakaper ang provision kan sa tuyang konstitusyon mantang halipot na sa natatadang panahon bago matapos ang Duterte administration. Pero kung ang hihilingon mo iyo ang mga legislador na nag-file ng resolusyon na duman sa Senado, ay masasabi mong baad manangga na seryoso. Taan mga nag-file, Sinda Bato de la Rosa, saka si Senator Francis Tolentino, na mga dukot, si Riman Calyado, kansatuyang presidente. Pero kung oobserbaran mo naman ang tulong remedyo sa pag-imyenda kan sa tuyang konstitusyon inot sa pagining People's Initiative, medyo masakit-sakit yan, tama, ibaluar pa kan mga buto kan mga konstituentes, kumbaga paboro dahi. Ikadua, ining pag-create ng constitutional convention na iyo ang ma-imyenda kan sa tuyang konstitusyon sa paagi kan pag-ilihir ni mga delegado. Medyo halo-halo yan. Medyo posibleng sarong remedyo sa pag-imyenda ining Constituent Assembly. Ay kung babasyan iyo ang sobrang maray na impluensya ni Presidente Duterte sa mga members kan Kamara, kasino mananggad na nga i-convert nindaan sa idang sadiri into a Constituent Assembly na ang purpose mag-imyenda kan sa tuyang konstitusyon. Garo haraharan sa katotohanan. Ang pigpaparasabi kan Duterte government, kung ma-amyenda nga kan sa tuyang konstitusyon, iyo sa naman ining mga economic provision na halo-halo ng day na imindahan. Sa enterong kinaban, kita na sa nanaarog ka na maluya ang pagtubod sa mga foreign investor. Kaya nga dapat imindahan. Itanganing lalong mainganyar ang tao, asin magtubod na seryoso ang gobyerno, saro pa nga dyan, ining pagpara na kan mga party list group. Naguyam na baga kaning party list group, nakadaklan na mayo man yung pakinabang, nagapara sweldo ng kadardakulang nga kantidad, dahil manahiling kan publiko kung ano mananggad na ang importansya, asin kung ano ang pakinabang kan party list group. O dyan sa isyong yan, medyo ang tao mabibinsir ng kadiit. Kundi kung babalikan ta na kaagi, iyo man ang sipig para sabi kan Marcos administration, kan panahon na imindahan man sa tuyang konstitusyon ka 1971, ang pigapartarang maganinda economic provision. Pero malala si nangyari. Taday man aktualmente, economic provision lang ang nadutdot, kundi haros sa entero ng parte kan sa tuyang konstitusyon,
huli kadtong popular na maray na Amendment number 6 na nakabugtak sa transitory provision, pero iyo ang nagtaon ni nga grabing poder kay Marcos. Sagod nang mag-abot sa puntong siya dinideklara ng sarong diktador digdi sa Pilipinas, ta siya na sanaan nasusunod. Siya na si presidente, siya pa si prime minister, na dapat sa lindong kan parliamentary form of government, ang presidente symbolic head of the state lang. Pero huli kadto nga amendment number 6, nagtaon ni nga grabing maray na poder kay dating presidente Ferdinand Marcos, na iyo ang naging rason kung tano ta grabe ang kapamasulan ka mga Pilipino. Ayingon niya na istorya pwedeng mauturo na naman. Maging marigmat ang mga Pilipino, baad kita mahikap na naman. Mapatubod kita ka na sabing solamente economic provision ang hihiraon, pero ito pala na entero ng provision ka sa tuyang konstitusyon ang nahira para sa intereses kan mga paslong mga politician. Kita po gabos sa maging marigmat, gerumdumon ta ang sabi kan mga Kastila, la kumpiyansa di matalombre. Ano daw banwan? Ang pagdisarulyar ka nangingenot na isyu kan aldaw. Ang pagkua kan pulso kan banwaan. Digdi sa programang Ano daw banwan sa 97.5 Bangon OKFM. Gusto ko, okay ka. May malaking discount sa inyong volume purchase kahit saan sa kanilang 3 branches. Ang CBS Supermart ay walang kapares sa lowest price at customer service. Kumpleto ang paninda, wala